Аскар, фокусник, салматы! Қошеметтеріңіз бен алматылық Аскар бауырымыз, фокус көрсе! Аскар, Аскар, ассалам алейкум, Аскар бен, Аскар. Аскар, ассалам алейкум, Аскар. Қарып тұрасыңыз көп? Фокус болады қарсы көп, тұрасыңыз? Аскар, бірмейтіп болады ма? Аскар, мұна жерді қамын. Сабыр, сабыр, Алла разы болсын, сабыр. Аскар, мен енді Санжарға айтады да, мен әйелім жоқ жүрмін. Болады ғой, өзі қайбөлден жүрмін, әйел білмейді ғой.